соослы луыса асьмеос улӥськом асьме шаерамы, именно Удмурт Элькунмы кылдытэмын. Но со дыре ик соос котьку но пусъё вал, мукет калыкъёсын ӵош улыны кулэ шуыса, о ведь, и асьмелы кыстӥськыны кулэ со калыкъёс сьӧры. Асьмелы будэтыны кулэ интеллигенцимес, тодосчиосмес, пӧртэм удысъёсын зол чырмыт ужасьёсты, кудъёсыз тыршозы удмурт калык понна шуыса. Но соин валче асьмелы кулэ на ай бадӟым саклык висъяны, калыкмылэн удмуртлыкез медам быр шуыса, кылмес утён, лулчеберетмес утён. И соин валче мон туннэ шумпотӥсько, сыӵе секыт югдурен ке но ведь, сыӵе вроде бы мылкыдъёс но туж ик капчиесь ӧвӧл, но калык люкаське и вала та праздниклэсь кулэлыксэ, вала солэсь дунзэ, кызьы со сётӥськемын.